Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv sawv daws. Hnub no kuv yuav los tshaj cov xav xwm kab mob uas nyob rau hnub 14 lub 5 hlis xyoo 2021 no. Cov xav xwm nyob rau hnub no kuj muaj ntau qhov kev kub ntxhov nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj thiab nyob rau ib txhia teb chaws sab nraud thiab. Ua ntej no thov hais txog ntawm teb chaws Nyab Laj, tom qab ntawd mas hais txog ib txhia teb chaws sab nraud lossis yog cov teb chaws muaj kev kub ntxhov thiab qhov xav xwm uas nyob thoob qab ntuj no seb nws ho zoo li cas lawm thiab. Hnub no yog hnub 14 lub 5 hlis xyoo 2021. Raws li xav xwm tso tawm uas hnub no thaum tav su ntawd, ces nyob rau hnub no teb chaws Nyab Laj no muaj li 45 tus neeg tau kis tshiab ntxiv xam uas los txog thaum uas tav su no xwb. Ho ib ntsis hnub qaij nws muaj nws xav xwm thiab, ib ntsis yog kuv khoom kuv mam li ho tso tawm yav hnub qaij, yog tsis khoom ces tag kis mam li muab tib tshav tham rau nej sawv daws tau mloog thiab. Ho txog hnub no thaum sawv ntxov ces muaj 45 tus neeg tau kis tshiab ntxiv, txog hnub no thaum tav su ces muaj 45 tus neeg kis tshiab ntxiv. Nyob li cov neeg kis ces nyob rau ntawm lub tỉnh Bắc Ninh ces muaj xya tus, bệnh viện K muaj peb tug, Lạng Sơn muaj ob tug, Nam Định ob tug, Thái Bình ib tug, Hưng Yên ib tug, Hà Nội xya tug. Ntawm no ces lawv hais ib txhia tỉnh xwb, ho ib txhia tỉnh lawv kuj tsis tau hais. Ntawm lub tỉnh Bắc Ninh, ntawm chủ tịch tỉnh Bắc Ninh uas lawv tus nom tswv nyob rau ntawm lub tỉnh Bắc Ninh no kuj yêu cầu kom cov tub ceev xwm yuav tsum hnyav tes rau cov neeg uas los tiv thaiv tsis kam soj ntsuam kab mob. Nyob li yav dhau los kuj muaj ntau tus thiab, ntau tus pej xeem lossis ntau tus cov nom cov tswv tej uas tej tug tsis muaj trách nhiệm tej tug tsis kam koom tes ntawm txoj kev tiv thaiv kab mob no. Nyob li koj twb mus qhov chaw muaj kab mob los tab sis koj tsis kam koom tes nrog cov nom tswv tej, koj tsis kam soj ntsuam lossis tsis kam cách ly tej ntawd, ces nyob rau ntawm lub tỉnh Bắc Ninh no kuj muaj ntau vụ uas yav dhau los lawv tau chống đối cov neeg thi hành công vụ, cov neeg ua hauj lwm no. Ces zaum no chủ tịch tỉnh Bắc Ninh uas yog tus nom tswv loj nyob rau ntawm lub xeev Bắc Ninh no kuj tau tshaj ib daim ntawv ra quyết định hais tias yuav xử lý nghiêm cov neeg uas chống đối thi hành uas phòng chống dịch no. Nyob rau ntawm lub tỉnh Hà Giang ces muaj ib tug neeg tau kis mob tshiab uas yog tuaj pem Suav teb tuaj, yog nhập cảnh uas nyob rau ntawm lub uas cửa khẩu uas Thanh Thủy no. Tus no yog ib tug uas bệnh nhân uas poj niam, nws yog tus thib uas 3717, yog tus bệnh nhân số uas 3717 no, yog los pem Suav teb los. Ces nyob li nej sawv daws kuj tau paub thiab tau hnov, peb cov kab mob no ces puav leej nrab ntau ntsib kev kub ntxhov vim yog tuaj pem Suav teb tuaj xwb, yog tuaj kis pem Suav teb los. Ces uas lub tỉnh Hà Giang no kuj yog nyob ze rau Suav teb, ces tus poj niam no yog los pem nrim teb Suav los ces kuj tau raug kab mob thiab. Tus poj niam no muaj li uas 34 xyoos, nyob rau ntawm uas tổ 10, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang. Tam sim no kuj tseem kho rau ntawm uas lub bệnh viện đa khoa tỉnh Hà Giang. Tam sim no thiab nyob rau ntawm lub bệnh viện đa khoa tỉnh Hà Giang no tseem muaj ob tug neeg mob kab mob 19 kho rau ntawm no. Peb lub tỉnh Hà Giang yog ib lub uas muaj Hmoob coob tshaj plaws nyob hauv teb chaws Nyab Laj no. Vim li ntawd kuj tshaj tawm rau nej cov niam cov txiv lossis cov kwv tij phooj ywg, zaum no nej kuj tsis txhob mus kho rau ntawm lub tsev kho mob uas bệnh viện đa khoa tỉnh Hà Giang no na. Kuv yeej paub tias nej cov niam cov txiv thiab cov kwv tij phooj ywg nyob rau lub tỉnh Hà Giang ko kuj muaj coob leej ntau tus soj ntsuam txog kuv cov xov xwm thiab tuaj mloog txog kuv tshooj YouTube thiab. Ces nej leej twg hnov txog qhov no nej kuj tshaj tawm rau cov niam txiv kwv tij neej tsa kom tsis muaj hauj lwm tseem ceeb thiab tsis muaj mob hnyav ces tsis txhob mus kho rau ntawm lub bệnh viện Hà Giang no. Tam sim no lub bệnh viện đa khoa tỉnh Hà Giang no muaj ob tug neeg mob tseem kho rau ntawm no na. Tom qab no kuv yuav tshaj tawm ntawm cov tỉnh lossis yog cov xeev uas muaj cov kab mob no kom nej sawv daws paub seb lub xeev lossis lub tỉnh twg muaj kab mob coob dua es nej tsis txhob mus ze rau ntawd, lossis nej leej twg ho nyob rau ntawm lub tỉnh uas muaj kab mob no ces nej yuav tsum txhob tawm mus nraum zoov, txhob mus tab laj kiab khw. Ntawm lub tỉnh Bắc Ninh nyob rau hnub no xwb ces muaj 13 tus neeg mob tshiab ntxiv. Tag nrho cov neeg kis mob nyob rau ntawm lub tỉnh Bắc Ninh ces 144 tus neeg. Lub tỉnh Bắc Ninh no kuj yog ib lub uas muaj peb kwv tij Hmoob coob mus ua zog rau ntawm no thiab. Nej cov kwv tij neej tsa leej twg tseem ua zog nyob rau ntawm no yuav tsum ceev faj thiab. Nej leej twg ho los pem lub tỉnh Bắc Ninh los txog tsev los nej yuav tsum uas muaj trách nhiệm mus soj ntsuam nram tsev kho mob, mus trạm xá lossis yuav mus khai báo rau nom rau tswv es kom lawv muaj ib txoj hau kev los tiv thaiv rau nej tus kheej lossis tiv thaiv rau nej tsev neeg, tiv thaiv rau zej rau zos tej kom tsis txhob muaj kev phom sij tej thiab. Ntawm lub tỉnh Bắc Giang hnub no muaj 10 tus kis mob tshiab ntxiv, tag nrho cov neeg kis mob ntawm no yog 101 tus neeg. Lub tỉnh Lạng Sơn hnub no muaj rau tus kis mob ntxiv, tag nrho cov neeg kis mob ntawm no yog 12 tus neeg. Ntawm lub bệnh viện K hnub no muaj rau tus neeg kis mob ntxiv, tag nrho cov neeg kis mob ntawm no yog rau tus neeg. Ntawm lub ua nroog thành phố Hà Nội ces hnub no muaj tsib tug neeg kis mob ntxiv, tag nrho cov neeg ntawm no yog 123 tus neeg. Lub tỉnh Nam Định hnub no muaj ob tug neeg kis mob ntxiv, tag Tag nrho cov neeg cov no yog tsib tug neeg. Lub Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương hnub no muaj ib tug neeg kis mob ntxiv. Tag nrho cov neeg ntawm no yog 25 tug neeg. Lub tỉnh Thái Bình hnub no muaj ib tug neeg kis mob ntxiv. Tag nrho cov neeg kis mob rau ntawm no yog 14 tug neeg. Cov tỉnh nyob li tom qab no ces hnub no tsis muaj neeg kis mob ntxiv ces kuv tsuas yog hais cov neeg uas tau kis mob yav dhau los xwb. Lub tỉnh Đà Nẵng muaj 112 tug neeg, tỉnh Vĩnh Phúc 17 tug neeg, lub tỉnh Hải Dương muaj xya tug neeg, lub tỉnh Hòa Bình muaj rau tug, lub tỉnh Thừa Thiên Huế muaj tsib tug, lub tỉnh Quảng Trị muaj peb tug, lub tỉnh Quảng Nam muaj peb tug, lub tỉnh Đắk Lắk ces muaj ob tug, lub tỉnh Quảng Ninh muaj ob tug. Ho lub tỉnh puag ta kuv hais xub xub saud yuav muaj coob neeg yog tỉnh Bắc Ninh, ho lub no yog tỉnh Quảng Ninh na. Tỉnh Quảng Ninh muaj ob tug, lub tỉnh Điện Biên muaj ob tug, lub tỉnh Nghệ An muaj ib tug, tỉnh Hải Phòng ib tug, tỉnh Thanh Hóa ib tug, tỉnh Quảng Ngãi ib tug, Đồng Nai ib tug, thành phố Hồ Chí Minh ib tug, Phú Thọ ib tug, Yên Bái ib tug. Tag nrho cov neeg uas kis mob nyob rau teb chaws Nyab Laj uas tam sim no yog 3756 tus neeg. Coob heev na. Yav dhau los ces nyuam qhuav muaj pua puav lossis tshaj 1000 xwb ces peb twb ntshai heev lawm, tab sis zaum no kam muaj 3756 tus, muab los xam txog tav su hnub no xwb. Ho hnub qaij hnub no thiab tag kis tsis paub hais tias yuav ntxiv pes tsawg tus ntxiv thiab. Tab sis kuj kho zoo li lawm uas 2657 tus neeg, ho tuag li 35 tus neeg. Cov neeg tuag no ces yog cov qub uas lub hli puag nram ntej li xwb. Nyob rau ob peb lub hlis tshiab no kuj tsis muaj cov neeg tuag tshiab ntxiv. Ntawm no kuj yog ib txoj kev kho mob vam meej nyob rau teb chaws Nyab Laj no thiab uas cov neeg kis mob coob heev lawm tab sis cov neeg uas tuag tsawg heev. Nyob rau ib txhia teb chaws sab nraud uas yog cov teb chaws me thiab teb chaws poob qab tej mas kis coob heev thiab tuag coob heev. Tab sis peb teb chaws Nyab Laj no kuj tsis tau vam meej pes tsawg, tab sis txoj kev kho mob kuj vam meej tsawv lawm thiab. Cov nom cov tswv lossis cov kws kho mob los kuj siv zog kawg nkaus thiab ua rau kuj nyuam qhuav muaj li 35 tus neeg tuag xwb. Nyob li 35 tus neeg tuag no ces yog cov laus laus thiab cov twb muaj mob hnyav hnyav uas nyob rau lawv lub cev lawm ces tus kab mob 19 los ntxiv rau ces thiaj li tuag xwb. Nyob rau tam sim no muaj ib txhia teb chaws sab nraud, kuj tsis yog tag nrho tab sis muaj tej lub teb chaws sab nraud lawv yeej tsis quav ntsej txog lawv cov pej xeem. Tej tus muaj mob muaj nkeeg tuaj txog ntawm tsev kho mob kho, thov kho los yeej tsis kam kho thiab vim yog kab mob coob dhau lawv kho tsis tas. Muaj cov pej xeem mus ua zog rau sab nraud yuav thov los rau hauv lawv lub teb chaws lawv yeej tsis kam, lawv yeej tsis kam mus tos, lossis tej zaum los txog nrim teb lawv yeej tsis kam nkag rau hauv thiab. Nyob li lub teb chaws uas Hàn Quốc uas yog Kaus Lim, lub teb chaws Kaus Lim ntawd, qab Kaus Lim ntawd, thaum uas nom tswv mus tos txog, mus tos cov neeg uas nyob rau teb chaws sab nraud uas mus ua zog, mus tos lawv cov pej xeem ua zog nyob rau teb chaws sab nraud los txog lawv lub teb chaws, mas cov pej xeem nyob rau hauv lawv lub teb chaws hauv mas ntxub cov neeg uas los sab nraud los kawg nkaus. Cov neeg uas mus ua zog los lawv txawb qe lwj rau, txawb pob zeb rau, txawb yam ub yam no rau ntiab kom lawv khiav mus. Tab sis peb lub teb chaws Nyab Laj no nom tswv tsis tso pej xeem tseg. Cov teb chaws sab nraud txawm muaj mob ntxhov hnyo los nom tswv yuav mus tos cov pej xeem sab nraud los kom lawv txhob muaj kev kub ntxhov. Yog leej twg muaj siab xav los tsis muaj nyab hoom ya, tsis muaj dav hlau lossis tsis muaj tsheb los, lossis daig rau tom tej nrim teb uas cov teb chaws sab nraud muab khuav tseg tej, los nom tswv Nyab Laj yuav mus thov kom tso los, yuav mus tos kom tau los tej. Tab sis muaj ib txhia tib neeg, lawv tsis paub txog nom tswv txoj kev zoo, lawv tsis paub txog lag luam pej xeem uas nyob hauv teb chaws Nyab Laj no hlub txog lawv, es tseem rub siab dav tos lawv los thiab. Tej tus tos los txog tseem ua lwj ua liam tsis kam koom tes nrog cov nom tswv uas soj ntsuam kab mob ntawd thiab, tseem yuav khiav kom tau los tsev, tsis mloog li nom tswv hais. Nyob rau ob hnub yav dhau los ces muaj ib tug poj niam nyob rau, mus ua hauj lwm nyob rau teb chaws Yiv Pooj uas yog Nyab Laj ntawd. Nom tswv Nyab Laj kuj mus tos ib txhia pej xeem uas daig rau teb chaws Nyab Laj uas Yiv Pooj ntawd los tsev laib tsev lawm. Nom tswv Nyab Laj mus tos los txog tom uas chaw nqes dav hlau, ces muaj ib tug poj niam no dhia lwj dhia liam, dim kom dim ntawd xwb, kom los tsev ntawd xwb, tsis kam lawv muab soj ntsuam, tsis kam mus cách ly 14 hnub. Nws los txog nqis hlo nyab hoom xwb ces yeej muab tsho hle hlo, muab nws daim npog qhov ntswg hle hlo, yeej nrog cov tub ceev xwm ntawd sib cav sib ceg, yeej nam lwj nam liam yuav los mus tsev nkaus xwb, lawv hais li cas los tsis mloog kiag hlo li. Tom qab ntawd lawv kuj ua zoo ntuas ua zoo hais, hais tsis tau hlo li thiab, lawv thiaj li tau ua tawv, yog koj tsis mus peb yuav muab koj ntes khi, ces nws thiaj li ua tus neeg plhu dub txig los mus rau tom tsev soj ntsuam lawm xwb. Mas cov neeg no yog cov neeg tsis txawj xav, ua ntau yam yuav los kis rau yus lag luam pej xeem tej, mas cov neeg no lawv tseem yuav muaj ib txoj cai yuav coj nruj rau cov neeg no thiab. Nyob rau ob lub hlis yav dhau los ces muaj ib tug hu ua Phạm Văn Thuận no, nws kuj tau ntaus cov tub ceev xwm uas ua hauj lwm tiv thaiv tus kab mob COVID 19 no thiab, vim nws mus rau qhov chaw muaj mob los lawv tsis pub nws los tsev, yuav kom nws mus soj ntsuam, yuav muab nws coj mus cách ly, nws tsis kam, nws tau ntaus ib tug cub ceev xwm thiab, lawv kuj tau muab nws ntes coj mus kaw coj mus khi hauj lwm lawm thiab. Mas cov no muaj ntau tus uas lawv tiv thaiv txog cov neeg ua hauj lwm no. Ntawm peb Hmoob los kuj muaj ntau tus thiab, cov uas tsis chấp hành, cov uas coj tsis zoo tej, koj mus rau qhov chaw muaj mob los los koj khiav qhov ub khiav qhov no tej los kuj muaj thiab. Qhov koj ua li no ces thib ib los phom sij rau koj tus neeg, koj tus kheej, tom qab ntawd phom sij rau koj tsev neeg xwb, tsis yog phom sij rau leej twg. Yog koj mus rau nom tswv soj ntsuam ces yog thaum koj muaj mob koj kub koj ua no ces lawv yuav paub, lawv coj koj mus kho tam sim ntawd ces koj yuav dim. Yog koj khiav mus rau qhov ub qhov no tej, thaum twg koj muaj mob ces coj koj tuaj ces twb lig lawm. Qhov thib ob yog koj txawj muaj mob tej koj yuav mus kis rau koj tsev neeg tej thiab, ces kuj thov kom nej sawv daws muab los xav kom zoo thiab. Hais txog cov xov xwm nyob thoob qab ntuj no thiab uas cov xov xwm nyob rau ib txhia teb chaws uas muaj kev kub ntxhov. Tam sim zaum no Cộng hòa ntiaj teb uas tổ chức Y tế Thế giới WHO ntawd kuj tau công bố tshaj tawm hais tias cov kab mob nyob rau zaum no hu ua, lawv muab nce ua qib siab tshaj plaws hu ua đại dịch no. Đại dịch ces yog tus kab mob loj tshaj plaws, loj tshaj plaws qab ntuj no lawm. Nyob rau peb neeg ntiaj teb yav dhau los ces muaj plaub lwm lossis tsib lwm uas muaj kab mob loj los. Cov kab mob uas tuag coob heev, tuag aws coob heev thiab kho tsis tau kiag los ces lawv thiaj li muab hu tias kab mob loj. Ho yog cov mob thaj ma das, tuag thaj ma das tej xwb ces lawv muab hu kab mob thaj ma das xwb. Tab sis nyob rau peb lub neej Hmoob, lub neej uas nyob qab ntuj no yav dhau los ces nyuam qhuav muaj li plaub lwm lossis tsib lwm uas muaj cov kab mob lawv hu tias đại dịch uas yog kab mob loj xwb. Nyob rau tsaib no ces tus kab mob COVID 19 no kuj tuag coob kawg nkaus, tab sis Cộng hòa kho mob ntiaj teb kuj tsis tau muab hu hais tias kab mob loj, vim nws kuj tsis tau tuag coob uas tsim nyog hu tias kab mob loj. Tab sis nyob rau xyoo 2021 no lawv muab hu hais tias kab mob loj ces yog phom sij kawg nkaus li lawm. Tam sim no nyob thoob peb lub qab ntuj no ces muaj li 161,130,332 tus neeg tau kis rau tus kab mob no lawm. Peb ib txhia peb hais tias 161 triệu no, 1 triệu xwb mas twb coob heev lawm, ces no 161 triệu tus neeg no mas coob tshaj plaws li lawm. Cov neeg tuag rau tus kab mob no ces yog 3,347,034 tus neeg, lossis peb txhia tias 3,347,034 tus neeg no mas tuag coob kawg nkaus li lawm thiab. Cov teb chaws uas muaj kab mob uas coob tshaj plaws tam sim no ces thib ib yog teb chaws Amelikas muaj li 33,786,136 tus neeg tau kis mob lawm, tuag li lawm uas 790,785 tus neeg. Thib ob yog teb chaws India uas yog Ấn Độ na, muaj li 23,703,665 tus neeg tau kis mob, tuag lawm 258,351 tus neeg. Ntawm lub teb chaws India no tam sim no yog lub teb chaws kub ntxhov tshaj plaws tam sim no. Ntawm teb chaws Amelikas ces yeej muaj coob neeg tuag coob neeg kis mob tab sis lawv muaj ib yam tshuaj zoo los tiv thaiv tau lawm ces lawv cov neeg uas kis tshiab ces nws tsawg zuj zus lawm. Ho ntawm teb chaws India no yog lub teb chaws txom nyem ces lawv tsis tau muaj tshuaj zoo, tam sim no lawv yog lub teb chaws uas kub ntxhov tshaj plaws tam sim no. Nyob rau uas nag hmo ntawd ces teb chaws India lawv cov neeg tuag mas lawv faus tsis tas, lawv muab pov rau saum dej ua ntab nplos nyob rau ntawm lawv ib tug dej loj nyob rau teb chaws India no. Cov neeg tuag ntawd mas muaj li tsheej pua leej mas ntab nplos saum nplaim dej, mus khuam rau tom tej ntug zej ntug zos, mus khuam rau puag nram tej roob tej hav tej, ua rau dev mus noj, ua rau tsw leej nqeeg, ua rau tib neeg mus pom twb tsis txav tsis tau ze, ua rau tus dej ntawd yuav puas tsuaj tag nrho li, tib neeg tsis muaj leej twg cuab kav haus kiag los li, ua rau tej thaj chaw ntawd puas tsuaj tag mas lawv tseem ntshai tsam zaum no mas ntshai haj yam yuav kis mob loj thiab kis mob coob tshaj plaws tuaj rau ntawm teb chaws India no thiab. Vim tus dej no kuj muaj coob neeg nyob rau ntawm ntug dej ntawd. Ua ntej thaum lawv pom cov neeg no ces lawv twb haus dej ua ntej lawm thiab lawv twb nqa dej coj los da coj los siv ua ntej lawm thiab. Ho lawv tej dev tej qaib tej npua tej twb mus noj twb mam li los rau hauv vaj hauv tsev tej lawv mam li mus pom thiab mas. Vim ua cas lawv ho muab pov ua pawg ua lug saum nplaim dej li no lawv ho tsis coj mus faus tej? Thib ib yog tuag coob dhau lawm lawv faus tsis tas. Thib ob yog tam sim no cov uas nyiaj yuav los ua cov xab tuag no thiab coj mus hlawv puas tsav puas yam thiab mas kim heev. Kim heev ces cov neeg India yog cov neeg txom nyem ces lawv tsev neeg ua tsis tau rau qhov lawv thiaj li muab pov rau saum dej kom dej tshoob mus xwb. Yuav ib lub xab lossis yuav coj mus hlawv tej yuav ua kom txhua tsav txhua yam raws li nom tswv hais mas nws kim heev. Kim heev ces pej xeem txom nyem ua tsis tau lawv thiaj muab cov neeg coj mus tso dej tshoob li ntawd mas ua rau teb chaws India no puas tsuaj loj heev lawm thiab. Tam sim no lawv kuj tseem tab tom mus ntuas cov pej xeem kom tsis txhob pov rau saum dej los qhov lawm thiab. Cov nom cov tswv tseem tab tom siv zog heev, vim nom tswv los kuj tseem txom nyem kuj pab tsis laib nyiaj rau cov uas neeg muaj ntees ntawd thiab, mas lawv kuj kom nyias ua nyias xwb mas yog ib qho txom nyem heev. Tom qab ntawd ces yog teb chaws uas Fab Kis, tam sim no teb chaws Fab Kis muaj li 5,821,668 tus neeg tau kis mob, tuag li lawm 107,119 tus neeg. Ces cov no yog cov teb chaws uas muaj kev kub ntxhov thiab muaj cov kab mob loj. Dhau ntawd mus ces yeej muaj ntau ntau lub teb chaws tseem muaj kev kub ntxhov thiab muaj ntau tsav ntau yam txog ntawm tus kab mob no, tab sis ntawm no ces nws ntau ntau hais tsis tas ces kuv tsuas yog hais cov teb chaws tseem ceeb xwb. Nej cov kwv tij Hmoob uas nyob rau Thaib, nyob rau Los Tsuas, nyob rau Suav lossis nyob rau lwm lub teb chaws tej ntawd ces tej zaum nej kuj muaj nej cov xov xwm teb chaws lossis nej kuj muaj nej cov tub tshaj xov xwm lawm ces nej ho mus mloog seb lawv ho hais li cas txog ntawm nej teb chaws thiab. Peb teb chaws Nyab Laj ces nws kuj tso tawm tsis ntau txog nej cov teb chaws uas ko thiab ces muab los tham los nws kuj tsis meej pes tsawg thiab ces tej hnub xov xwm Nyab Laj ho tso tawm no ces kuv mam ho muab tham rau nej sawv daws tau mloog ntxiv thiab. Kuv yuav tham ua ib hnub ib zaj lossis tej zaum tsis khoom ces ob hnub ib zaj, tej zaum khoom ces yuav ib hnub ob zaj tej ntawd thiab. Nej leej twg xav mloog cov xov xwm kab mob ces nias lub pob liab liab txhawb nqa rau kuv thiab nias lub tswb thiab ces thaum twg kuv tso tawm nej thiaj pom thiab. Dhau ntawm cov xov xwm kab mob no kuv yuav tham txog ntau ntau yam xov xwm ntawm peb Hmoob lub neej lossis xov xwm Suav, xov xwm tsov rog, xov xwm sib noj sib tua, xov xwm hais plaub hais ntug lossis lwm yam xov xwm nyob rau ntawm peb Hmoob lossis lwm haiv neeg tej thiab. Es nej sawv daws soj ntsuam thiab pab txhawb nqa thiab, kuv thiaj muaj dag muaj zog ua cov xov xwm tshiab rau nej sawv daws tau saib ntxiv. Muaj lus tsaug ntau, peb sawv daws mam sib ntsib dua.